Bakunzi b'ishami BMBC, turabahaye mwaramutse, turabahaye mwiriwe bivanye naho muri ano masaha. Ego hama nkuko mubibona hano ndi kumwe n'abakozi b'ishami BMBC, abo twita aba chef de chantier. Ndabasanze ku mirimo ya misi yose, abariko bararangura ibikorwa vyabo vyo kubaryohorera uburaro bwanyu, amazu yanyu meza. Muravye hirya no hino murabona yuko inyubako ziko zirabandanya ngaha. Rero twashaka kugira ngo tuganire nabo batubwire uko ibikorwa hano biriko biragenda. Reka mpere ngaha nyene mu bubamfu bwanje. Amahoro cane. Murakoze cyane, ndabaramukije. Je nitwa Ndayisenga Manuel, ndi umwe mu bashefu de chantier nk'uko mutubona. Hanyuma muri rusangi ibikorwa bigenda neza. Ku ruhande rwa twebwe abashefu de chantier turakorana neza atawanje wangura. Nako bagasovye umwe arakabaza uwundi kandi akamwishura, tugafashanya ibikorwa bikagenda neza nk'uko mubibona. Hanyuma tugiye ku ruhande rw'abo dukoresha, naho nyene imigenderanire ni myiza cane kuko turabahanura iruhande y'ibikorwa bakora kandi bakatwumvira. Kitabujijwe kandi ko n'ugize ikosa rya cane ahanwa, ivyo murabizi ko muri sosiyete ariko vyama bimeze kugira ngo ahantu hamere neza. Ibisigaye navyo mu mibano nta ngorane dufitaniye n'abantu tubana b'abakuru bajejwe akarere, turakorana neza, ico dufiseko nk'ikibazo baradutunganiriza. Nivyo nagomba kuvuga muri rusangi, murakoze. Nanjye ico nokongerako mu mirimo turiko turarangurira ngaha, cane cane mu bakozi dukoresha, aha twe twangaza abafundi n'abayede. Mu bayede rero tuba twangaje, hari abayede tumenyereza tukabigisha umwuga kwanza, tukabigisha umwuga wo kubaka, ugasanga nk'umuntu w'umuyede arashoboye gutangura kwiga umwuga nawe akaba umufundi nk'abandi. Aha twigisha uwari we wese aba avyifuza aba yifuza kwiga umwuga. Aha turashobora kwigisha umuntu tukamuhera kwiga kubaka amatafari, kwiga ifirayere, kwiga sharapante, gutera amakaro, kugira byose tukamwereka ku buryo aba umufundi nk'abandi, hama tukamusohora akaba umufundi awushitse. Murakoze, nk'uko bagenzi banje babivuze, jewe nitwa Vincent Nijimbere, ndi umwe mu chef de chantier nk'uko mutubona. Bagenzi banje bagerageje kubabwira yuko umubano hagati yacu mu chef de chantier ari mwiza, ndetse no mu bakozi. Tukababwira yuko by'ukuri twebwe dufite umubano mwiza, bibonekera no mu bikorwa, umusaruro uba mwiza, ko iyo ahantu hari ubumwe usanga ibikorwa bigenda neza. Niyo mpamvu ibikorwa vyo muri Tenga biriko biranyaruka cyane, kubera ko hari ukumvikana, hari urukundo. Ubundi yagerageza kuvuga yuko dukoresha abayede n'abamaso. Nk'ubu nka twebwe turakoresha ibitsina byose, abagabo, abagore, usanga abagore b'abamaso b'abafirayeri nkuko mwabibonye ngaho mwabasanze, abapondero bajya, bacanga ibeto, bose usanga ari bose, ari ubumwe, ari urukundo ntangere, bigatuma ibikorwa bya BMBC bitera binyaruka kandi bikaba urukundo rudasanzwe, kuko biba bikozwe n'abantu bavyumva kandi babitahura, bari mu bumwe budasanzwe. Murakoze. Ego, akajambo novuga ntimwotekerera abakunzi b'ishami BMBC nakahe? Murakoze cyane. Akajambo notekera abakunzi b'ishami BMBC, nababwira yuko ibikorwa vya BMBC ni ibikorwa birimwo umugisha kandi ari ibikorwa vyiza cyane. Uhereye ku nyubako twubaka, ni inyubako zikomeye zubatse ku buhinga kandi zigezweho. Naco gituma rero nabatumira kugira ngo baze bariruka, ahubwo kugira ngo birukire mu kugura amazu meza, baronke aho biryamira hameze neza hatekanye, ko BMBC vraiment yabaziriye nk'inyishu abantu kugira ngo baryame baruhuke, kuko iyo umugabo aryamye neza arota neza, bigatuma imigambi itera imbere. Murakoze. Nanje ico nokongera ko BMBC aho igeze ni rurangiranwa mu makungu hose. Ego, turabahaye kaze rero abakunzi, baze bigurira amazu atakunyonyezwa neza muri BMBC. Nivyo, murakoze. Bavuga ngo ikibarirwa ngo nicumva, ikerekwa nikibona. Hama tuvuga ati iyo mwubatse mwubake Mwubake neza neza. nka BMBC.